Düştüğümüz duruma bak ya, Allah Allah. La kedi! Lan ne yaptırıyor? Çıkar dışarı. Nedir lan? Koca bak koca. Çıkar! Yoo! Oğlum çıksana kedi, gideceğim gidemiyorum lan, çık lan çık! Arabanın altına kedi gidiyor ya, hayret düşüyor ya. La kedi! Anam ama! Çık amına koyayım! Lan çık oğlum, niye böyle yapıyorsun ya?